Dzar. Sayyiduna Abu Dzar radhiyallahu anhu juga hidup pada masa Sayyiduna Utsman bin Affan, ya, selama 12 tahun kepemimpinan beliau. Nah, pada masa inilah beliau berada di Syam. Ketika berada di Syam, beliau melihat sikap atau pola hidup daripada pemimpin Syam ketika itu, Muawiyah bin Abi Sufyan, itu menurut Sayyidina Abu Dzar itu sangat berlebihan. Ya, sampai beliau melihat banyak bangunan-bangunan. Ya, akhirnya beliau, ya, namanya sahabat Nabi, sabiqunal awwalun, berani kepada siapa saja, walau kepada amir sekalipun, yang waktu itu Muawiyah menjadi gubernur di sana. Beliau datangi Muawiyah, beliau marah, beliau ya beri nasihat tapi agak keras. Akhirnya Muawiyah lapor kepada Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan juga termasuk salah satu daripada kerabat beliau, ya, sama-sama dari Bani Umayyah, ya, Bani Umayyah. Jadi kata Sayyidina Utsman meminta kepada Sayyidina bukan Bilal, ya, Sayyidina Abu Dzar untuk kembali ke Madinah. Maka Sayyidina Abu Dzar kembali ke Madinah, berjumpa dengan Khalifah Utsman, ya, sama-sama sahabat lama, jumpa dengan sahabat lama, sama-sama punya pengalaman yang banyak, punya fadail bersama Rasulullah, suhbah dengan Rasulullah SAW. Kemudian Sayyidina Abu Dzar seperti melihat Madinah sudah seperti kota. Jadi beliau ini sangat menekankan hidup zuhud. Bahkan salah satu mazhab beliau itu tidak boleh menyimpan makanan untuk hari esok. Ini zuhud ala Sayyidina Abu Dzar yang beliau dapat dari Rasulullah SAW. Dan sahabat yang lain juga mendapat boleh menyimpan, tapi juga mengikut Rasulullah. Jadi masing-masing mereka mengambil apa yang sesuai dengan diri mereka. Bukan berarti yang menyimpan itu salah, yang tidak menyimpan itu benar, tidak. Semuanya benar, ya, asal tidak mubazir dan tidak tamak, itu saja. Syariat membolehkan kita menggunakan fasilitas yang halal dan baik, ya, selagi kita memerlukannya dan boleh menyimpannya. Bahkan Rasulullah SAW, ya, juga pernah menyimpan makanan untuk keluarga beliau. Nah, ini dalam sebuah hadis juga ada disebutkan seperti itu. Bahkan beliau tidak hanya menyimpan, bahkan juga menggadaikan dir'uhu, ya, baju besi beliau kepada bukan seorang muslim, tapi menggadaikan kepada orang Yahudi, ya. Beliau menggadaikan untuk mendapatkan gandum. Ini kehidupan Rasulullah SAW, sederhana sekali, ya, sederhana. Sayyidul Kaunain, ya, sederhana sekali kehidupan beliau. Jadi Sayyidina Abu Dzar sampai ke sana melihat Madinah, merasa tidak cocok, akhirnya minta izin, ya, kepada Sayyidina Utsman bin Affan Az-Zunnuraini. Ini ada disebutkan dalam kitab Al-Awasim min Al-Qawasim, ya, karangan Imam Ibnul Arabi Al-Ma'afiri Al-Maghribi Al-Fasi. Dufina fil Fas, yaitu beliau dimakamkan di Fas, kota Fes di Maroko. Ibnul Arabi Al-Ma'afiri Al-Qadi Abu Bakar Ibnul Arabi, murid daripada Al-Imam Al-Ghazali, ya, Hujjatul Islam. Itu beliau ada mengarang sebuah kitab tentang bagaimana cara menyikapi perbedaan pendapat atau peristiwa-peristiwa yang terjadi di masa sahabat Nabi. Di situ disebutkan ada, ya, dalam kitab itu, yaitu tentang Abu Dzar ini. Maka beliau memilih, jadi beliau bukan diusir oleh Sayyidina Utsman. Nah, ini kadang-kadang ada pihak Rafidhah, yaitu orang-orang yang membenci sahabat Nabi ini, dari kalangan Syiah, ya, bukan Syiah Isna Asyariyah, bukan Syiah Zaidiyah, tapi Rafidhah, atau boleh jadi Syiah Isna Asyariyah ini. Itu mereka mengatakan bahwasanya Abu Dzar diusir oleh Sayyidina Utsman. Hasyahu, tidak mungkin, tidak mungkin, ya. Ya. Yang benar adalah Sayyidina Abu Dzar sendiri
diminta oleh Sayyidina Utsman, kamu mau kemana wahai Abu Dzar? Pergilah kemana saja yang kamu mau wahai Abu Dzar. Maka beliau memilih tempat yang bernama Ar-Rabzah atau Ar-Rabzah, ya, sebuah tempat di luar kota Madinah. Di sana beliau bermukim dengan keluarga beliau. Dan itu sudah disabdakan oleh Nabi, karena Abu Dzar nanti dia akan hidup sendirian dan wafat sendirian dan akan dibangkitkan sendirian. Dan nanti suatu masa akan datang sekelompok kaum mukmin mengunjungi Abu Dzar. Dan itu terbukti ketika beliau wafat atau menjelang wafatnya, datanglah Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud dengan beberapa murid-murid dan sahabat-sahabat yang lain mengunjungi Sayyiduna Abu Dzar. Ini ada disebutkan dalam hadis dan dalam sirah daripada manaqib al-Imam Sayyiduna Abu Dzar radhiyallahu al-Ghifari radhiyallahu anhu. Beliau wafat pada tahun 32 Hijrah Nabi. Jadi masih ada sisa 3 tahun. Bukan 3 tahun, 2 tahun ya, dari pemerintahan Sayyiduna Utsman bin Affan beliau wafat. Ya, jadi beliau lebih dahulu wafat daripada Sayyiduna Utsman bin Affan. Beliau tidak ikut peristiwa peristiwa pembunuhan, ya, atau beliau tidak berada pada ketika peristiwa itu, peristiwa Ad-Dar itu, ya, pengepungan rumah Sayyiduna Utsman sehingga beliau wafat dalam keadaan syahid. Itu Sayyidina Abu Dzar, ya. Jadi beliau meriwayatkan hadis kepada Rasulullah SAW, ya. Apa kata beliau? Rasulullah bersabda kepada beliau, wahai Abu Dzar, ya Abu Dzar. Kita sebagai murid kadang kalau guru kita menyebut nama kita, itu luar biasa bahagianya, ya. Apalagi di tengah-tengah majlis, ya, disaksikan oleh orang ramai. Wahai Sufi, ya Sufi, itu kalau bahasa anak mudanya gimana gitu perasaannya. Mungkin begitu juga ya para sahabat Nabi ketika namanya disebut oleh Rasulullah SAW, orang yang paling mereka cintai menyebut nama mereka dengan kunyah mereka, ya Abu Dzar, ya Abu Hurairah, ya Abu Bakar, ya Abu Turab kepada Sayyidina Ali, ya Aish, atau Sayyidina Aisyah itu panggilan kesayangannya Aish, atau ya Humaira, ya Utsaim, Sayyidina Utsman, ya Ali, ya Abul Hasanain. Ini luar biasa bahagianya, ya. Enggak kebayang gitu. Andai Rasulullah memanggil nama kita, itu enggak kebayang. Maka ini Rasulullah memanggil, ya Abu Dzar, la anta gudwa,